El día de hoy vamos a estar aprendiendo a cómo hacer slime de una manera rápida y sencilla. Los materiales que vamos a estar utilizando son pegamento blanco, ácido bórico y bicarbonato, agua a temperatura ambiente, un envase donde hacer la mezcla, algo para remover y opcionalmente pintura o colorante. Lo primero que debemos de hacer es agregar media cucharadita de bicarbonato y media de ácido bórico en media taza de agua a temperatura ambiente y removemos hasta que se disuelva. Luego tenemos que agregar en un envase la cantidad de pegamento que queremos de slime. A continuación, si deseas, puedes agregarle un poco de pintura o colorante para darle un poco más de vida a tu slime. Ahora comenzaremos con el proceso de formación de nuestro slime. Lo que debemos de hacer es ir agregando poco a poco la solución que habíamos creado anteriormente de agua con bicarbonato y ácido bórico al pegamento y comenzamos a remover. Inmediatamente lo hagamos, vamos a notar que el pegamento se va a comenzar a cuajar y va tomando esta forma. Continuaremos agregando el agua poco a poco y removiendo hasta que el pegamento tome una consistencia más espesa. Una vez veamos que se hace complicado de remover con el objeto y que se está despegando más fácilmente de las paredes, es momento de utilizar las manos. Y amasaremos con nuestras manos hasta que ya no esté pegajoso. Una vez veamos que el slime no se nos queda pegado de las manos, ya estaría listo para utilizar. Ahora, para guardar nuestro slime y que no se nos seque, podríamos hacerlo fácilmente en un envase pequeño con tapa o bien en una bolsa Ziploc.